Pamodi Kau Verdi é un país di dizenvolvimentu médiu? Un país ka ta produzi nada. El é dizenvolvimentu médiu pamodi? Un país ki tene 92% di dívida públika di se PIB. Se PIB, se dívida públika ta korresponde a 92% di se PIB, di se Produtu Internu Brutu, ou seja, tudu kel ki país ta produzi. Txeka, txeka skema. Nu deskonstrui jogada di nha manera, é ka verdadi absoluta. Kel es karta deskonstrui jogada di se manera, di kel ki mi skara N ta odja. Ok? Repara, Xina, Xina é un país ki nanse enkuantu Stadu ki nu konxe oji, enkuantu Xina di oji, e nanse na 48. Simé? 1948. Dipôs di Revoluson Xineza di Maoísmu. Ka simé? Nton, dipôs di 48, Xina kumesa ta fla si, Ué, mi N kre produzi kel ki mi N ta konsumi. Ma e ta faze parti di prinsípius da FMI ku Banku Mundial, un país ka pode produzi, ka pode produzi pa se própi konsumu, ten ki ta exporta. Xina fla nau, nau. Dipôs Merka fla si, ok, nton ka ta bende-u grãu, bu ta móre di fómi. Na anu 60, es blokia Xina, es ka dexa Xina faze kel-la, Xina móre di fómi. Xina rekóre pa Rúsia, Xina rekóre pa Koreia do Norte, dipôs kel aliansa forma. Imajina na kazu di Kau Verdi. Kau Verdi ganha indipendénsia. Kau Verdi ganha indipendénsia, un futuru insertu, ka sabe pa undi ki el ta bai. Ok, ma Kau Verdi meste strada, meste skóla en kondisons, meste ospital, meste tudu kuza. Kau Verdi nton ten ki ta dadu ajuda. Nton, Union Europeia, Fundu Monetáriu, Banku Mundial, tudu djuda Kau Verdi, ka simé? Nton, óra ki es kumesa ta djuda Kau Verdi, é un ajuda. Ma ami óra ki N djuda-u so djuda-u, ta txiga un mumentu ki N ta buska ganha ku bo, pô, ami N ka ta djuda-u nton so djuda-u. Klaru! Nton é kel-la. Nton, ripara, prubléma é ki Banku Mundial, di pontu di vista jeopulítiku, Banku Mundial ku FMI, es ta klasifika y es ta organiza país di un sértu manera. Klasifikason é baxu rendimentu, rendimentu médiu baxu, dipôs bu ten rendimentu médiu altu, dipôs gó bu ten gó altu rendimentu. Ka simé? Nton Kabu Verdi, óra ki es sai di se períodu di baxu rendimentu, ki é total, undi ki e ka ta fazedu finansiamentu nau, el ta dadu ajuda, ka simé? Nton pa bu sai di kondison di ajuda, bu ten ki ta aumenta, bu ten ki ta entra dentu di klasifikason ki dja N ka meste da-u ajuda nau, dja N ta kumesa go ta finansia-u. Ka simé? Nton Kabu Verdi dja e pasa, a partir di 2007, Kabu Verdi pasa pa país di rendimentu médiu. Kuzê ki kel-la na prátika ta signifika? Repara ma dipôs di kel-la ma ben djuntu un monti kuzas otu bês, ki é, un monti sidadi, un monti aldeias na Kabu Verdi, un monti zóna, bira sidadi tudu au mésmu ténpu. Kuzê ki kel-la ta signifika? Bu é menu na kalheta. Es sa tras di buska poi un zóna prósimu la sidadi. Ma kuzê ki kel-la ta signifika na prátika? Kel-la ta signifika na prátika más finansiamentu pa si própi munisípiu, más dinheru. Más dinheru a várius, a várius, di várius fórma. Más dinheru pamodi kuzê? Ta aumenta populason, ta aumenta númeru di votu. I na Kabu Verdi, sima na tudu país, kada votu, oji en dia, na Kâmaras Munisipal é 705 escudu. Antis éra 500 escudu. Sértu. Nton signifika ki é más dinheru pa el. Nton óra ki kel zóna el é sidadi, signifika ma kel terenu el ta pasa ta bali más karu. I ken ki ta bende terenu? É Kâmara. I dipôs, óra ki bu ileva un aldeia pa kategoria di sidadi, kuzê ki ta signifika? Na ta trabadja. É kapital pulítiku. Bu ta fika más ténpu na puder, bu ten más votu. Ka simé? Nton óra ki bu ten tudu kel-la, el ta kulmina na kuzê? El ta kulmina na aes di Banku Mundial ku FMI, es ta fla si, abo gósi bu é di rendimentu médiu. Nton, envês di N ta da-u ajuda, N ta kumesa ta finansia-u. Abo é nha klienti finanseru. Nton, óra ki bo é un klienti finanseru, bus jurus di bu inpréstimu é mutu más altu. Pamodi kuzê? Dja bu ka ta dexa, bu ta dexa di ser un país ki ata dipende di algen, ami dja ki pasa tudu kel ténpu ta djuda-u, gósi N ta kumesa N ta kata nha frutu. Pamodi kuzê? Pamodi dja bu ta pasa ta kotadu na bolsa. N ta kumesa ta bende bu dívida. La ki N ta lukra. Pamodi bo, bu jurus di kel ki bu ata endivida bu kabésa dja bira más karu pamodi bu dexa di ser un país ki N ata djuda pa pasa ta ser un klienti finanseru na merkadu global. I é la ki bankus tanbê na Kabu Verdi tanbê ta fatura. Pamodi kuzê? Pamodi. Es mê ki ta inprista Stadu dinheru, Stadu ta fla-u, N ta pista dinheru pa N endivida povu, pa N fika ku kel dívida públika li di 90 i tal pur sentu pa N konstrui strada, ka ten strada, pa N konstrui saneamentu, ka ten saneamentu. El ta ba faze kuzê? Un rotunda ku un memorial di porkaria. Você intende? Nton dipôs kuzê ki banku ta faze? Banku ta torna panha kel dívida ki banku ka tinha dinheru desdi inísiu. Ma banku ta panha kel dinheru e ta torna lukra na stadu riba di jurus. Você intende? I é riba di kenha ki el ta lukra? É riba di povu. Você intende? Nton tudu kela pa splika-u. I kel-li ka kontise so Kabu Verdi nau. Un roda di paízis afrikanus na kel mésmu altura, un tras di otu, es pasa ta entra komu paízis di rendimentu médiu. É tudu un business. Oia, Kabu Verdi entra na 2007. Gana entra na 2010, Kosta di Marfin na 2011, Kénia ku Nijéria na 2014. É un tras di kunpanheru. Nton, ontonti li, gósi li, pa tudu kauverdianu ki sta li, kel-li é pa nhos intende pamodi ki onti bu tinha un riprizentanti di FMI na Kau Verdi ta fla-u ma e bai pa e ba konxe novu guvernason. E ka bai pa e konxe novu guvernu, no, e ba puxa-s oréia pa e fla-s modi ki modi ki banda sentoka di li pa frenti. Ki kazu rapaz ka sabi, pa e fla rapaz é kenha ki ta manda realmenti. I dipos bu ten un otu kuza, pamodi kel-li é inportanti, ki é rijimi kanbial na Kau Verdi. Bu ten ki ntende mo ki rijimi kanbial ta funsiona, pamodi ki un euro ta bali 110 kudu i kuzê ki kel-la ta signifika na prátika. Você intende? Nton, povu korda, é prisizu ten un kumunikason susial ki ta faze kel trabadju ki mi ku bo nu sta faze gosi li. Você intende? Nton, óra ki pa un euro bali 110 kudu, signifika ma guvernu di Kau Verdi e ten ki tene na banku un rezerva en euro. Ou seja, so e pode produzi, primeru, e ka pode produzi sima e ben intende, e ka pode desvaloriza si moeda. Si moeda sta kotadu na oru, pa bu moeda sta kotadu na oru, bu ten ki ta tene rezerva en euro. Signifika bu é dipendenti di dinheru di Union Europeia. Si bu krê disvaloriza bu moeda ô faze alguns jugadas ekonómiku pa ben di bu país, bu ka pode, bu é limitadu, bu ka ta dexadu, pamodi sinon dipôs abo é bai. Nton, pensa pa bu própi kabésa di Cabral é nunka ser refén di kel sistéma li. É adikiri un indipendénsia. Pur isu ki Kabu Verdi é mininu bunitu i ta dadu komu izénplu di dimokrasia, izénplu di kel-li, izénplu di kel otu. Si es ka da Kabu Verdi komu izénplu, es ka ta konsigi risponde Thomas Sankara kuzê ki Thomas Sankara fla, kantu ki Thomas Sankara fla, N ka kre ajuda nen di FMI nen di Banku Mundial. Kantu ki es pergunta-l pamodi, el fla pamodi nen FMI nen Banku Mundial ka ta konsigi mostra-m un país komu izénplu, komu susésu di ses inpréstimu. Ma es es ten ki ta bendeu ma Kabu Verdi é un susésu di ses inpréstimu pa es pode risponde Thomas Sankara, sinon es ka ta konsigi risponde-l.